歡迎收睇呢個短片，今日會為大家介紹 Central Limit Theorem。2012年美國總統大選，奧巴馬對麥凱恩。喺正式投票之前，有好多嘅民意調查出咗嚟，但係美國嘅人口有咁多，又邊有可能調查得晒所有人嘅意願呢？咁究竟呢一啲民意調查又可唔可信？可唔可以預測到真正嘅投票嘅意向呢？喺呢個時候，你就需要 Central Limit Theorem 啦。大家都知道，當有一個 random sample 佢嘅 size 係 n 嘅時候，個 mean 呢就會係 x bar，variance 呢就會係 sigma square。咁個 expected value of 個 mean 呢就會係 mu，variance 呢就會 sigma square 除以 n。當 n 越嚟越大，個 size 越嚟越大嘅時候 ，variance of 個 x bar 呢就會下降。而個 x bar 個 distribution 呢係好靠 n 嘅。等我哋而家嚟睇一睇呢一個例子啊。呢一個係一個 standard normal distribution。呢度呢就 plot 咗佢喺唔同 n 嘅時候sample嘅 distribution。呢一幅呢就係當 n 係20嗰陣時，跟住有 n 係50啦 ，n 100，n 等於200。仲有 n 1000嗰陣時，你會好容易發現個 distribution 係越嚟越 bell shape， 越嚟越似一個 standard normal distribution， 即係佢嘅 population 嘅 distribution。呢度你會見到 standard normal distribution 嘅 curve。當 n 越嚟越大嗰陣時 ，sample mean 就會好接近 population mean， 兩者嘅相減亦都會越嚟越接近0。y 呢就係 sum of a random sample of size n 啦，而 w 呢就係 each random sample of y 啦，所以 w 呢就會等於 x bar 減 mu 啦，再除以 sigma， 再除以呢個開封 n 啦。咁個 expected value of w 呢就會等於0，而 variance of w 呢就會等於1。咁呢就會同 standard normal distribution 一樣啦，都係有 mean 係0啦 ，variance 係1。Main theory 咧就係當 x1 加 x2 加到去 xn 咁多個 n 個 independent random variables， 佢哋都有同一個 distribution， 而佢哋嘅 mean 係 x bar， 佢哋 follow 嘅 distribution 有一個 finite 嘅 mean mu， 仲有一個 finite 嘅 positive variance sigma square。咁佢哋嘅 distribution 就會係 w 等於 x bar 減 mu 再除以 sigma 再除以開封 n 啦。就會係 n01， 個 n 嘅 limit 呢就會係無限。如果係一個 general distribution， n 大過25或者30 ，Central Limit Theorem 已經可以approximate 得好好。而當 distribution 佢係 symmetric、unimodal 或者 continuous 嘅時候 ，n 大過4或者5已經好足夠。而當 distribution 係一個 approximately normal 嘅話呢 n 係等於2或者3已經係足夠㗎啦。我哋而家嚟睇第一個 example，uniform distribution。x1、x2 係一個 random sample of n 等於2 from u01，PDF 就係等於1，係當0細過 x 細過1嘅時候 ，mu 就等於0.5，variance 就等於1/12。而 y 呢就會等於 x1 加 x2 啦，咁個 PDF 呢就會係 y 當0細過 y 細過等於1嘅時候，而2減 y 就係當1細過 y 細過2嘅時候。咁 PDF of y 呢就喺透過右手邊嗰幅圖嘅紅色線同埋藍色線係代替嘅，而 PDF of random sample 呢就會等於 normal distribution with mean 係2乘以1/2同埋 variance 2乘以1/12咁多嘅，咁呢就係右手邊嗰條 normal distribution 嘅 curve 代替。咁你可以見到兩條 curve 嘅 mean 其實係好接近嘅，所以呢 normal curve 係好能夠 approximate 到嘅 population。跟住就到第二個 example，chi-square distribution。
expected value of y 等於 n，variance of y 就等於 2n，w 咧就等於 y 減 n 除以開方 2n， 右手邊係 w 嘅 PDF。下邊咧就有兩幅圖，綠色線咧就係代表 standard normal distribution， 紅色線咧就係當 n 等於50嘅 w 啦，而黑色線咧就係當 n 等於100嘅時候嘅 w。咁你可以見到兩幅圖啦，standard normal distribution 都能夠 approximate 到個population mean 嘅。咁比較兩幅圖嘅綠色線呢，左手邊嘅綠色線呢係好接近黑色線啦，而右手邊嗰個呢綠色線係冇咁接近紅色線嘅，所以呢就證明當 n 越大嗰陣時呢，個 central limit theorem 咧係更加能夠 approximate 到個 population mean。咁而家就會講下 central limit theorem 係點樣應用嘅。首先喺 general distribution 方面呢 f(x) 咧就等於3/2乘以 x 嘅 square 啦。y 咧就係 sum of 15個嘅 random sample。如果我哋要求 probability of y 細過等於 1.5， 大過等於-0.3嘅時候呢，首先我哋要求個 expected value of x 啦，就係等於0，而個 variance of x 咧就等於3/5。如果我哋要揾 property of y 細過等於 1.5， 大過等於-0.3嘅話，首先我哋要求 expected value of x係等於0 ，variance of x 係等於3/5。仲記唔記得之前提過 w 係等於 y 減 n μ 再除以開方 n 乘以 sigma square， 咁所以喺呢一度 w 就會等於 y 減0再除以開方15再乘以3/5。咁我哋得出 w 有-0.1， 仲有0.5， 再透過 standard normal distribution， 咁我哋就會揾到個 probability 咧就等於0.2313。而家我哋睇 gamma distribution， 假設有一間巴士公司，佢係經營一個 van 仔，係能夠載10個乘客由 A 地方去 B 地方。當票開賣之後，票與票賣出之間嘅時間就係 gamma distribution，alpha 等於3 ，beta 等於2。時間就係用分鐘計算。y 咧就係 sum of random samples，alpha 咧就係3乘10，就等於30，beta 咧都係等於2。如果我哋想揾啲飛會喺1個鐘之內賣晒嘅話，喺 gamma distribution 入邊，μ 係等於 alpha 再乘以 theta， 即係等於3乘2，即係等於6。而 variance 咧就係等於 alpha 再乘以 theta 嘅二次方，咁即係等於3乘以2嘅二次方，即係等於12。因為 w 係等於 y 減 n 乘 μ 再除以開方 n 再乘以 sigma square， 所以喺呢一度 w 就會等於 y 減10乘6，再除以開方10再乘以12，咁即係等於 y 減60再除以開方120。待 y 等於60嘅時候，我哋揾到 w 等於0，再睇返 standard normal distribution， 咁我哋就會計到個 probability 就等於 0.5 啦。前兩個例子都係講 probability of y 嘅，今次呢一個例子係講 probability of sample mean。呢一個係一個 normal distribution，n 係等於25，sample mean 係2000，跟住 sample variance 咧就係等於500 square 再除以 n 即係25。如果我哋想揾個 probability of sample mean 係大過2050嘅時候，我哋之前提過 w 係等於 x bar 減 μ 再除以 sigma 再除以開方 n， 所以喺呢一度 w 就等於 x bar 減2000再除以500/5。我哋代 x bar 等於2050，咁就求到 w 等於 0.5， 之後再透過 standard normal distribution，
再一減嗰個 value 就會得出個 probability 就等於0.3085啦。呢度我哋會揾個 value of y。咁呢一個 distribution 有 mean 200 variance 80，我哋想求個 probability of y 係要細過0.2，咁我哋就得到 y 減200再除2開方80係等於0.842，咁 y 就要等於207.5，咁所以 y at least 都要有208。講咗咁多關於 central limit theorem 啦，而家我哋就回應一下片頭嘅問題啊。Y 就係 sum of a random sample of x 係投票俾 candidate A 嘅，而 xi 等於0呢，就係當 people 係揀 candidate B。Y is approximately binomial distributed， 而 P 呢，就係等於 y 再除 2n， 咁就係一個 sample probability 啲人呢投票俾 A 嘅。咁因為佢係 approximately binomial distributed 啦，咁所以佢嘅 mean 呢就會等於 NP 啦，佢嘅 variance 就會等於 NP 括弧1減 P， 咁所以 y 呢就會等於 y 減 NP 再除2開方 NP 括弧1減 P， 即係 y 減 mean 再除2開方 n 乘以 variance 嘅，而 P bar 呢就係等於 y 啦，再乘以開方 NP 1減 P 再除 n 再加 P， 咁個 expected value of P bar 就會等於 P，variance 就會等於開方 P 括弧1減 P 除 n。如果我哋想95% 嘅 P 呢，都係 within 兩個 standard deviation， 咁個 probability 呢 of P bar 呢 within P 減2再乘以開方 P 括弧1減 P 除 n， 同埋 P 加2再乘以開方 P 括弧1減 P 除 n 呢，就會大約等於0.954。咁我哋就將 P bar 同 P 調轉之後呢，就會睇到，如果 probability of P within P bar 減2開方 P 括弧1減 P 除 n 同埋 P bar 加2開方 P 括弧1減 P 除 n 大約等於0.954。咁個 interval 呢就會等於 P bar 減2開方 P 括弧1減 P 除 n 同埋 P bar 加2開方 P 括弧1減 P 除 n。confidence length 呢就會等於6%，咁所以呢，我哋就要揀一個 n 呢就係2乘以開方 P 括弧1減 P 除 n 呢係細過或者等於0.03， 0.03呢就係個 marginal of error， 因為我哋知道 P bar 就乘以括弧1減 P bar 呢係細過等於0.25， 咁所以一除以開方 n 細過等於0.03，咁所以 n 大過1111呢都係適合嘅。如果我哋個 population size 係有1億人，sample size 係 n 等於1200，其實都係足夠去 estimate 個 p 嘅。我哋而家睇下美國臨近總統大選嗰陣時，唔同機構所做嘅民意調查，佢哋嘅 marginal of error 大概都係3%。然後值得留意就係佢哋嘅 sample size 大概都係1000至到2000人左右，已經能夠去到估計美國咁多人口嘅人嘅意向，而佢哋其實好多都係估中咗奧巴馬係能夠領先一籌，所以有咗 central limit theorem， 我哋就唔需要再怕 sample size 會唔會係過少呢一個問題啦。呢一個係參考資料，多謝觀看。